Борон-борондан малсылыҡ, ялан яҡтарҙа ҡырсылыҡ, һунарсылыҡ, ҡортсолоҡ менән көн күргән башҡорт халҡы быуын-быуынға етерлек оҫталыҡ, тәжрибә туплаған. Халҡыбыҙҙың бик күп көнкүреш һөнәрҙәре араһында иң боронғоларының береһе — кейеҙ баҫыу. Кейеҙ баҫыу әле лә киң таралған Әбйәлил, Хәйбулла, Миәкә, Бөрйән, Йылайыр яҡтарында. Әбйәлил районында үткән республика кәңәшмәһе халҡыбыҙҙың кейеҙ баҫыу оҫталығына арналды. Тиҙ генә ҡунаҡтарҙы саҡырғайным, киләр микән тиҙ генә? Хәҙер. Әғүҙе биллаһи минәш шайтанир ражим. Эш башланым таң менән, кәртәм тулы мал менән, күршеләрҙе йыйҙым мин бергәләшеп эшләргә. Амин, шулай булһын. Эйе. Икендегә етмәһен, ике кеше күрмәһен, бер кеше лә күрмәһен. Малдар һау булһын, ишәйеп китһендәр. Имен һау йәшәргә яҙһын, илдәр имен булһын. Амин, хәләл малдары үҫеп китһендәр. Эйе, әйҙә, башлайыҡ. Яҙғы йәшел үләнгә морон төртөп, ҡышҡы йонсоуҙан ысҡынған, аяғы нығынған, ваҡ бәрәстәре көрәйгән һарыҡтар тәүге эҫе көндәрҙә үк көтөүҙән әлһерәп ҡайта башлай. Ҡышҡы тунды һалырға ваҡыт тигәндәй бәрелдәшеп, хужаһының күҙенә ҡарай, күләгәнән күләгәгә йөрөй, йөнө ҡабарып күтәрелеп китә. Һарыҡтың йөнө ҡалҡты тиҙәр кешеләр. Һарыҡ йөнө алыу, һарыҡ ҡырҡыу, һарыҡ ҡырыу тип тә әйтәләр. Йылына ике мәртәбә, яҙ көнө һәм көҙ көнө эшләнә. Йылы аяҙ иртәләрҙең береһендә һарыҡты көтөүгә ебәрмәй алып ҡалалар. Йоҡоһо туйған, юшауы баҫылған малды өркөтмәй тотоп алып, алдан әҙерләнгән яҡты, таҙа урынға, таҡта йәки ҡалын балаҫ өҫтөнә һалалар. Аяҡтарын икешәрләп алдан, арттан бәйләйҙәр, әммә бергә тарттырып бәйләү һис ярамай. Малҡай һығылып, быуылып ятырға тейеш түгел. Уның башын тотоп торор өсөн махсус бер кеше, ҙурыраҡ бала ултырһа яҡшы була. Һарыҡтың башына һуғырға, әрләргә, тәнен ауырттырып ҡурҡытырға һис тә ярамай. Был мал ҡотон ебәрә торған бик яман ғәҙәт һанала. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ҡотло булһын, ҡотло булһын. Артынан башлап ҡырҡа башлаһаң, кәкә була ти. Ҡабағандан ҡаптырма, төйәгәндән типтермә. Һайыҫҡандай сос бул, ошо ҡапҡаның ҡото бул. Үрсеп китһендәр, күбәйеп китһендәр. Алла бирһә һарыҡтары мына балаларҙың бәхеттәренән. Һарыҡты иртәнсә ҡырҡалар, юшауғанғас. Кискеһен ҡырҡһаң, ул туйып килә һәм мына ашҡаҙаны эшләмәүе мөмкин, теге туйғас. Эсе ташыуы мөмкин. Һарыҡ йөнө ҡырҡыу малдың ишлелегенә ҡарап, өмә менән йә үҙ ғаиләһе көсө менән башҡарыла. Мәгәр малға ҡаты, эш рәтен белмәгән, үҙенең булдыҡһыҙлығы менән малды ыҙалай торған мыштырҙарҙы был эшкә ҡатнаштырмайҙар. Ғөмүмән, аулаҡ ишек алдында кеше ҡараға бик үк шауламай тотоналар. Сөнки малдың тыныслығын аярға, артыҡ өркөтмәҫкә, ҡурҡытмаҫҡа, мал ҡотон осормаҫҡа тырышалар. Һарыҡ йөнөн алған саҡта шау-шыу, ҡысҡырып лауылдап һөйләшеү, балаларға, малға тауыш күтәреү, юҡ-бар һөйләп шаяртыу, хатта көлөшөү тыйыла. Ҡалай итеп әйләндерәләр? Әйләндергәндә ме икенсе яғын? Салҡан әйләндерһәң, киреһенсә арҡаһы менән ул мал киреләнә. Мал кирегә китә тигән һүҙ йәки башҡортса ул ыңғайһыҙ була тигән һүҙ. Ә был ниһе тояғы менән әйләндерһәң, ул тояҡланып йәшәп китеү ул мына шул мәғәнә. Ҡарағыҙ әле, бына ул баҫып ятҡан тауыҡҡа тиклем сыҡҡан беҙгә ярҙамлашырға. Бөтөн донъябыҙ менән, эйе, рәхмәт яуғыры. Бөтөн донъябыҙ менән әҙерләнгәнбеҙ һарыҡ ҡырҡырға. Хәйерле булһын инде. Эйе, өмәгә. Ошолайтып, Ҡырҡып бөткәс, хәҙер таҫма ҡалдырып, бына үреп ҡуябыҙ, билдә булһын тип. Бына хәҙер һамаҡлайбыҙ инде ошолайтып. Япалаҡтан йөн ал, бүҙәнәнән май ал, ҡымыртҡанан өйөр ал. Ас бүренән тотторма, аҡ түңгәк булып ятып ҡал. Япалаҡтан йөн ал, бүҙәнәнән май ал, ҡымыртҡанан өйөр ал. Ас бүренән тотторма, ҡара түңгәк булып ултырып ҡал, тороп ҡал. Амин. Амин. Эйе, әйҙә, сисегеҙ, бәкәй. Алла. Малдың тыныс ҡына йөнөн һалыуы, йөн аҫтында уны йонсотҡан теге был тире ауырыуынан, бет талпандан, дегәнәктән ҡотолоуы ла бик мөһим. Уны йомшаҡ һүҙҙәр менән өгөтләп, маҡтап, йыуатып торғоҙоп ебәрәләр. Йөн ҡырҡыуҙың рәт сиратын, тәртибен һаҡларға тырышалар. Мәҫәлән, ҡойроғон мөнтәп ҡырҡмайҙар. Һис шикһеҙ, ҡойроҡ осонда суҡланып йөн ҡалдырыла. Ҡойроғондағы йөнө алһаң, һарыҡ түл ҡыҫа, йәғни бәрәсләмәй, үрсемәй, нәҫеле ҡорой тиҙәр. Һарыҡтың йөнөн таҡырлап алмайҙар. Бер тотам йөн ҡалдырып, иҫке сепрәктән йә таҫманан суҡ тағалар. Ҡырҡылған йөн тигеҙ, өҙөкһөҙ, юрған кеүек тоташ булһа, ҡырҡҡан кеше түгел, ә һарыҡ маҡтала. Йөнөн ҡалҡытты, йәлләмәй бирҙе, тиҙәр. Әгәр ҙә ул өҙөлмәһә, бына өҙөлмәй бит инде. Һәйбәт бына юрған һымаҡ тора. Һарыҡтың йөнө ҡалҡҡан була. Һәм иләүгә лә ыңғай була, анһатыраҡ. Бына шул эшкәртеүгә лә яҡшы була. Йөнөн алып бөткәс, һарыҡҡа инәү һалалар, йәки ин һалыу ҙа тиҙәр. Малдың эйәле, хужалы икәнен белдереп торған, көтөүҙән ҡайтҡанда таныр өсөн, бәхәсле мәлдәрҙә бер кешенең малын икенсеһенекенән айырыр өсөн генә түгел. Инәү ул мал ҡотон һаҡлаусы мөһөр ҙә икән. Быны бәйләйбеҙ. Ярылған инәү, уртаға ярылған инәү тип атала бына шул. Бәйләмәйбеҙ. Һул яғын. Ҡырмыҫҡанан өйөр алып ҡайт, йәй буйы көтөүҙә йөрөп, бүҙәнәнән май ал, ябалаҡтан йөн ал, дүңгәктән кешенән һуҡтырма, бүренән тотторма. Яҙғы йөндө ябаға йөн тип тә әйтәләр. Оҙон, йылы, бәйләм эштәренә ҡулайлы яҙғы йөн, йөн балаҫ, кейеҙ әҙерләүҙә тотонола. Тере ҡырҡым шулай тамамлана. Өмәгә килгән кешеләр ҙә риза булһын тип, бына шулай итеп берәҙерәк ҡайсыға урап йөн алғандар. Йөн алғандар, ярар. Бына шулай ҡайсыға урап, бына ул булған ҡулдың ҡорсо, эш хеҙмәте. Ҡорс тип атала, бына ошолай. Ҡулдары һыҙламаһын өсөн. Һыҙламаһын өсөн ҡулдары бушҡа елгә йөрөмәһендәр өсөн шулайтып, бына шулайтып ошондай үҙҙәренең ҡулына һыйғандай ғына итеп, бына шулай, эйе, бына шулайтып йөн алғандар. Ҡулыңды ҡорсо ҡайтмаһын тиҙәр. Ҡулыңдың, эйе, ҡорсо ҡайтмаһын тип шулайтып йөн алып, бына бүләк алып ҡайтҡандар шулайтып. Әғүҙе биллаһи минәш-шәйтанир-ражим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Iyyaка na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ғәрәсәт көнөдөр был көн, ғибәҙәт ҡылайыҡ һәр көн. Теләгебеҙ ҡабул, Хоҙаның рәхмәте иреген. Илаһи сәхиби дәүләт, китерсең бер көн әлбәт. Әлем дауар икән форсат, ғилем тәҡди сәбилулла. Әбйәлилдәге йыйын кәңәшмә аҡ кейеҙгә баҫһам тип аталды. Унда Башҡортостандың төрлө яҡтарынан мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре, башҡорт ауыҙ тел ижады өлгөләрен сәхнәгә күтәргән йыр-бейеү төркөмдәре лә йыйылды. Учалынан Хазина төркөмө, Хәйбулланан Ҡош юлы, Йылайырҙан Төнгәүер һәүәҫкәр артистары килде. Шулай уҡ Белореттан Хәтирә ансамбле, Әбйәлилдәрҙең үҙҙәренең бик күп оҫталары кейеҙ баҫыуҙың йыр-моң менән оҙатылып барған һөнәр икәнен күрһәтте. Килеп ҡайтҡанынса өй хужаһы аптыранып хыялланған ендәй була. Салауатуллаһи ғәләйһи вә ғәләйһи әжмәғин, йөмләбеҙҙе рәхмәт әйлә, йә иләһәл ғәләмин. Йөмләбеҙҙе рәхмәт әйлә, йә иләһәл ғәләмин. Амин. Кейеҙ баҫыу өсөн йөн эшкәртеү өмә менән эшләнһә, тиҙерәк тә еңелерәк тә. Өмә бутҡаһы ла тәмлерәк була. Йөн төтөү талғын, оҙайлы, ентекле эш. Уны ҡышҡы оҙон кистәрҙә башҡаралар. Йөн алдыңа өйөлә-өйөлә лә, танауыңа етһә, танауыңдан мәрйен ҡойола, тип шаяртыр булғандар. Балаларҙы ялҡытҡыс эштән әүрәтер өсөн йөн менән бәйле төрлө уйын, юрауҙар уйлап тапҡандар. Мәҫәлән, күҙ йомған килеш күпме йөн киҫәген семтеп алаһың, шунса малың була. Йәки күҙ йомоп ниндәй төҫтәге йөндө тотаһың, буласаҡ кәләшеңдең йәки кейәүеңдең сәстәре шул төҫтә ибеш. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшен башҡары. Тышым тышҡары, мине һөйләгән бисәләрҙең ике үҙе тиҫкәре. Эшем уң булһын. Килендәрем белән кейеҙ баҫып ебәрәйек. Сәскәлектәрен алып бирегеҙ. Ҡыҙ оҙатырға йөрөйбөҙ. Әҙерләнеп йөрөйбөҙ. Кейеҙҙәр аҡ булһын, донъялар хаҡ булһын. Йә, дауам итегеҙ. Лә хәүлә вә лә ҡүүәтә илля биллаһил ғәлиил ғәзим. Кейеҙҙәр аҡ булһын, донъялар хаҡ булһын. Эйе, ҡыҙҙарыбыҙға дүртәр, бишәр кейеҙ баҫып оҙаттыҡ. Киндер туҡыма өҫтөнә йөндө ҡатлап-ҡатлап баҫырып һалып сығалар. Төрлө биҙәктәр, орнаменттар өсөн төҫлө йөн алдан самалап әҙерләнә. Биҙәк кейеҙҙең ситенән уртаһына ҡарай һалына. Бигерәк тә ҡусҡар, тулҡын, төрткө биҙәге күп осрай. Ҡусҡарҙың арҡысаһы ла мөйөшлөһө лә була. Теҙелгән йөнгә эҫе һыу һибеп бешекләйҙәр, кейеҙ таяғына урап тығыҙлайҙар. Төрөлгән кейеҙҙе бер нисә мәртәбә тағатып, тағы ла тығыҙлап баҫалар ҙа баҫалар. Тейешле бешелеге, тигеҙлеге ныҡ күҙәтелә. Ҡат-ҡат ергә һуғып алалар. Яҙылған кейеҙҙе ян-яғынан тартҡылап, тигеҙләйҙәр, дүрт мөйөш рәүешенә китерәләр. Әбйәлилдәр кәсеп ҡороп яталар. Эй, килендәребеҙ, Аллаға шөкөр. Шәп килендәр, былай алаймы? 70-нсе йыл. Бөгөн Зәликәне оҙатабыҙ. Әйҙә, нығыраҡ шулай. Баҫырып, нығытып. Йәһәтерәк, Йәһәтерәк, йәһәтерәк. Бөгөн ҡыҙымды оҙатырға өлгөртөгөҙ. Беләк белән, эшегеҙ уң булһын инде. Беләк белән, беләк. Шулай итеп. Асан күңелдән. Тирмәнең эстәренә аҡ кейеҙҙе түшәйек. Аҡ тирмәнең эстәренә аҡ кейеҙҙе түшәйек. Таҡмағыңды йәлләмәй әйт, беҙ бейергә төшәйек. Таҡмағыңды йәлләмәй әйт, беҙ бейергә төшәйек. Кейеҙ баҫыу оҙайлы эш. Шуға күрә төрлө яҡтан килгән фольклор төркөмдәре кейеҙ баҫыу йолаһы һамаҡтарын башҡарҙы. Әбйәлилдәр ҡорған кейеҙ тирмәләрҙә ял итеп, күңел асып та алды. Ана шулай. Хоп. Ай, ҡалдырып, ҡалдырып. Ана шулай. Ҡәҙерле ҡунаҡ, һеҙ беҙгә ни хөрмәт итешергә? Ҡәҙерле ҡунаҡ, һеҙ беҙгә ни хөрмәт? Өсәүләп. Арттырып, арттырырға булмаймы? Бейе әле, бейе әле, бейегәне юҡ әле. Бейе әле, булмаһа ла матур бейеһең әле. Бейе әле, булмаһа ла матур бейеһең әле. Баҡырҙың, баҡырҙың, һығылһын ирендәре. Баҡ әле, баҡ әле, һығылһын ирендәре. Һеҙгә ныҡта бейегәнде юҡ әле күргәндәре. Һеҙгә ныҡта бейегәнде юҡ әле күргәндәре. Һай, рәхмәт. Йә, булмағанды. Аллаларҙа осҡан ҡыйғын ҡоштар, ҡанаттары тауға ялана. Әсә күңелдәре эй балана, бала күңелдәре таҙала. Әсә күңелдәре эй балана, бала күңелдәре таҙала. Йырлай, йырлай, өмәләрҙә йырлап туға баҫабыҙ, йырлап туға баҫабыҙ ҙа алға күңел асабыҙ. Ай, риттәйем, риттә, риттә, риттәйем, ай, риттәйем, риттә, риттә, риттәйем. Өндә тула, тула ла ҡыҙҙар була, тула ла ҡанатлы ҡыҙҙың ҡаштары ҡара була. Ай, риттәйем, риттә, риттә, риттәйем, ай, риттәйем, риттә, риттә, риттәйем. Бисмиллахиррахманиррахим. Йә инде, кейегеҙ, Матур ҡарап ғына, алайыҡ. тигеҙ генә килеп сыҡты инде, ҡыҙҙар. Эшебеҙ һәйбәт булһын инде. Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр. Былай матур ҙа килеп сыҡҡан. Әлхәмдүлилләһ. Кимерсәк һымаҡ булған. Кимерсәк һымаҡ. Аяғыҙ ҡулығыҙ һыҙлау, һыҙ булһа. Амин. Иҫән имен. Йәштәр кейеҙгә баҫһын. Ай, Йә, бик Нығыраҡ, матурыраҡ итеп. Эй, ҡотло булһын, ҡулығыҙҙың ҡорсо бөтмәһен. Аяҡ ҡулдары һыҙлауһыҙ булһын. Эштәре мәнфәғәте күрһен. Һәр икебеҙгә һаулыҡ, йорт ил тыныс торһон, йәштәр матур йәшәһен. Аяҡ ҡулдары һыҙлауһыҙ булһын. Йә, ултыр инде. Мин һуғып алайым. Донъяға тигеҙ булһын. Шәп булыр. Әйләндер яғын әйләндереп ҡуяйыҡ тағын. Әйләндереп. Һыуға барып йыуып әп килә. Хәҙер йыуабыҙ инде. Эшһеҙлек, теге был сәбәп табып, эшһеҙ ашһыҙ көн үткәреү, кемдеңдер эш тотторғанын көтөп ятыу халыҡты донъя көтөүҙән, йүнселлектән биҙҙерә. Хеҙмәт ижады бөгөн дә бик фарыз. Көмөшләү оҫталары бөгөн дә биҙәүестәр эшләй алыр ине. Тал сыбыҡтан үрелгән һауыт-һаба йәки йорт кәрәге бөгөн дә үтемле эш. Ә кейеҙ үҙе бер хазина, үҙе бер цивилизация. Кейеҙҙән эшләнгән кейемдәр көләпәрә, йәғни башҡортса плащ-палатка, маңлайса, йәғни шлемдың бер төрө. Маңлайса ат өҫтөндә елгән кешене ат еленән, ҡар ямғырҙан ышаныслы һаҡлай. Күкрәксә, йәғни кольчуга йәки заманса әйткәндә бронежилет уҡты үткәрмәгән, суҡмар йәки башҡа ҡоралдан да һаҡлаған. Ҡалын кейеҙҙән эшләнгән ҡалҡан төрҙәре лә булған. Ә кейеҙ тирмә ифрат йылы, ныҡ һәм ышыҡ, ут күҙҙән дә ышаныслы, сөнки кейеҙ тиҙ генә яна һалып бармай. Халҡыбыҙҙа киң таралған өмә мәктәбе кешене күмәк хеҙмәткә таянып, ышаныслы, сәмле итеп донъя көтөргә өйрәткән. Кейеҙгә һалған биҙәктәр ул биҙәк кенә түгел, ә тамғалар, ырыу тамғалары. Кейәүгә китә торған ҡыҙға әҙерләнгән кейеҙ уның ниндәй ырыу ҡыҙы икәнен белгертеп торған. Аттың эйәр аҫтына һалына торған серге кейеҙе тирләгән аттың тиреһен ышҡылыуҙан да, ел ямғырҙан да һаҡлаған, ә сергеләге ырыу тамғаһы аттың да, эйәһенең дә танытмаһы булып торған. Шулай. Уйнап күңел асалар. Һеҙҙә етер, ҙә шулай уйнап күңел асалар. Күпер, күпер, күпер күтәрелә. Хәйбулла районында беҙҙең яҡта ялан, шунан урман яғына барғанда Шайтан тау заказник яҡтарында ул яҡта ла кәзә, һарыҡ үҫергән тауҙар бик күп. Хатта беҙҙең мына ниҙә шул Шайтан тау заказнигында ҡайһы ауылдарҙа кәзәләр дикий булып китәләр, ҡайтмайлар. Ҡыштың көнө ҡаялы таштан атып алып нишләйҙәр, ҡайтмаға сығар. Шунан һуң шуға күрә кәзәнең ҡылы, һарыҡтың йөнөнән балаҫ һуҡҡандар, шунан йөндән кейеҙ һуҡҡандар. Мына был сергетыш итеп эшләнгән быны, мына был мөһөр баҫылған, был биҙәктебеҙ мөһөр баҫылған тибеҙ. Мөһөр баҫып эшләнгән. Шунан һуң был бик элек эшләнгән инде, был элегерәк эшләнгән. Шунан мөһөр тиһегеҙме? Ҡояш тип Түгел, юҡ, беҙҙең яҡта мөһөр тиҙәр бына. Мөһөр баҫыу тигән, мөһөр баҫылған тип әйтәләр. Биҙәк һалырға булһа, баяғы нәйтә, буяп алалар инде. Элек буяҡты, буяҡ ул бер ҙә уңмаған, үләндән яһағандар борондан. Үләндән яһалған буяҡ. Үләндән андыҙҙан да яһайлар, шунан һуң мәтрүшкәнән, зверобойҙан, нимәнән, мына ҡайындың ҡабығынан бик һәйбәт төрлөсә итеп, шөмөрт ҡара итеп эшләп була, ҡыҙыл итеп эшләп була. Беҙ һуғыш ваҡытында даже галстукты ла шул имән ҡайрыһының нимәһен ҡайнатып шуға буяй торғайныҡ инде. Уны ҡыҙыл инде бик ҡыйыныҡ менән килеп сыҡҡа, сыҡһа ла аҡ тауарҙы галстук булманы. Донъяға ингәндә шулға буяп нишләп йөрөнөк. Мына шулай итеп нишләйҙәр инде. Шунан һуң тула баҫыу булған беҙҙә лә сәкмән теккәндәр. Рабочий сәкмәнде нейҙән ҡара йөндән, ә инде туйға нишләгән ваҡытта аҡтан эшләп мына шундай мөһөр баҫып эшләгәндәр инде шулай ниҙәр. Шул иң алда кейеҙҙе баҫалар ҙа, шунан һуң киптерергә элеп ҡуялар, йыуып тәрбиә. Шунан аҙаҡтан ҡатырабыҙ тип тағын ул эшләй. Уны өмә яһама ла ярай, ике кеше эшләһә лә ярай, яңынан эҫе һыу ҡуялар ҙа, баяғы тәгәрәтеп-тәгәрәтеп уны ҡатыу була. Мына шул биҙәкте ҡатҡан ваҡытта һалғандар инде. Әгәр мына бының бит мына формаһы мына бер ҙә боҙолмаған. Әй, мына бер ҙә боҙолмаған. Кейеҙгә арналған кәңәшмәлә кейеҙҙең сәләмәтлек өсөн бик файҙалы булыуы хаҡында һүҙ барҙы. Кейеҙ төрлө сирҙәрҙән дауалай. Үпкә шешкән ваҡытта ауырыуҙың түшенә һәм арҡаһына кейеҙ ҡаплағандар. Кейеҙ тирҙе һеңдерә, елде үткәрмәй, тәндә бер төрлө температура тота. Тәндәге эсе яраға көйҙөрөлгән кейеҙ баҫыу Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында ла киң ҡулланылған. Кейеҙ тирмә, иҙәнгә кейеҙ түшәү, кейеҙ өҫтөндә йоҡлау остеохондроздан, аяҡ сирҙәренән дауалай. Бөгөн бик күп водителдәр бөйөр, радикулит һәм башҡа ауырыуҙарҙан интегә. Уларҙың ултырғыс ябыуы синтетик материалдан түгел, ә кейеҙҙән эшләнһә, бик күп сирҙәр үҙенән үҙе юҡҡа сығыр ине. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгин. Иһдина сиратал мустақима сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил магъдуби алейхим валаз-залин. Амин. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар би рахматика я архамар рахимин. Амин. Раббана игфир ли ва ливалидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб би рахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаху акбар. Аллаһка шөкөр. Әйҙәгеҙ инде, сәй эсеп алайыҡ. Самауыр ҡайнағандыр инде. Амин. Кейеҙ баҫҡан ваҡытта мотлаҡ шарттарҙың береһе иң оло йөҙйәшәр әбейҙе кейеҙ өҫтөндә бейетеү, тәңкә ташлау һанала икән. Кейеҙегеҙ бешем микән, ныҡ микән? Һынап ҡарайыҡ әле. Берәрһен баҫтырып ҡарайыҡ әле. Әйҙә, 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 әйҙә. Әйҙә, уңай яғы менән. Кейенегеҙ ныҡ булһын. Кейенегеҙ ныҡ Хәҙер бейетәбеҙ. Амин. Кейендәре ҡотло булһын, үҙҙәре һау булһын. Хәтәр бұрама. Мына өгөҙ бирә. Ҡулдарығыҙ ҡулдарығыҙ уңған. Кимерсәк шикелле инде, кимерсәк. Бик сағыу, зәү төҫтә булған. Мына беҙҙең һарыҡ әле ауыл хужалығында ул хәтлем күренмәй бит инде. Үҙебеҙ генә көтәбеҙ, үҙебеҙ ҡырҡабыҙ, үҙебеҙ баҫабыҙ, үҙебеҙҙә булакәйҙәр ауылда. Ә былай итеп халыҡҡа сығарғаныбыҙ юҡ унда. Был уйлайым инде, беҙҙең ауыл кешеһенә әҙ булһа ла ярҙам булыр тип. Сөнки мына хәҙер эш юҡ. Реклама инде. Реклама. Шөғөл, яңы шөғөл бит инде ул. Эш юҡ, йәш килендәр шуны менән булһындар, шөғөлләнһендәр һәм үҙҙәренә, мына үҙҙәренә файҙа итһендәрме тигән. Һеҙ үҙегеҙ ҙә шул кейеҙ баҫаһығыҙмы? Баҫҡаныбыҙ бар, эйе. Хәҙер мына кейеҙҙән түгел, мына йөндән хәҙер ябынып ятырға юрған эшләйҙәр. Мына хәҙер кисә ҡарап сыҡтым. Бөтөнөһөндә лә бар икән. Ни диванға мына хәҙер диван тип бит инде, элек урындыҡ булған, күбеһенең урындығы юҡ. Ултырғыстарға. Арҡыры юрған эшләгәндәр, матур ғына итеп, ултырғыстарға эшләгәндәр. Хәҙер һатып алмай кеше. Үҙҙәре нисек Күбенсә үҙ ҡулың менән эшләргә тырышаң инде. Һәр магазин әйбере хәҙер сифатһыҙ ҙа, ҡиммәт тә, ошо аҡсаһыҙлыҡ кешене үҙен этәрә инде шундай теге Мин былтыр ғына биш кейеҙ баҫтым, балаларым алтау, алтыһы ла ел башты. Кеменә кәрәк, шуныһына таратам. Әле бөгөнгө көндә мына икәүһе мында тирмәлә. Шулай юрғандар эшләнем. Эшләп таратам балаларыма ла. Ярар, рәхмәт. Һеҙҙең Ритәтүк тигән бер йырығыҙ бар тип ишеттек беҙ. Шул йырҙы тыңлағы килә бит әле хәҙер. Манаралары, манаралары, Ритәтүк, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк. Беҙҙең заманаға килде, әсең заманалары, Ритәтүк, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк. Иртән тороп салыр йөкләп әтеп ҡаҙырға барам, Ритәтүк, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк. Анау килә ике ҡатын йөктәгәндәре әтек, Ритәтүк, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк. Иртән тороп әттек төйәм, туҡтатыҡ, туҡтатыҡ, Ритәтүк, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк. Әгәр урманды үтәһәм, бер ҡалаҡ һоло алам, Ритәтүк, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, Ритәтүк. Уны ашап туйып алһам, туғайҙа бесән сабам, Ритәтүк, Ритәтүк, һинән әтек, минән ҡатыҡ, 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 Ритәтүк. Тәүфиҡ бирһен инде Аллам. Эй, бала саға тәүфиҡ бирһен Аллам. Әйҙә. Рахманир-рахим. Төклө аяғың менән Алла бирһә, ҡәйнәң менән ирешмә, апһындарға бирешмә. Матур итеп хеҙмәт ит ҡәйнәңдәргә. Бала сағаларың күп булһын Алла бирһә. Иреңде ҡәҙер ит, иреңде ҡәҙер итһәң, үҙең ҡәҙерле булырһың. Биле ныҡтың иле ныҡ, берҙәмлектә көс тейҙәр. Башыңды эймә һис тейҙәр. Янып йәшә һин тейҙәр. Янып йәшәгән ғүмер ҡояш менән тиң тейҙәр. Әйҙә аҡ кейеҙгә ултырығыҙ, күңелдәрегеҙ аҡ булһын, балаларығыҙ күп булһын. Улдар, ҡыҙҙар үҫтереп, йырын да йырлаһындар, эшен дә эшләһендәр. Үҙегеҙгә тиңлек, илгә бәрәкәтле балалар булһын. Әбйәлил яғында үткәрелгән йыйын кәңәшмә халҡыбыҙҙың боронғо һөнәр кәсептәре хаҡында яңы фекерҙәр, уйҙар тыуҙырҙы. Кейеҙ баҫыу төрлө яҡта төрлөсә, айырмаһы кейеҙҙең сифатында, йөндөң төрлөлөгөндә, биҙәк тамғаларҙың нисек һалыныуында икән. Хәйбулла кейеҙе Әбйәлилдекенән, Йылайырҙыҡы йәки Миәкәнекенән айырыла. Кейеҙ баҫыу технологияһы, йәғни йөндө ниндәй тәртиптә, ниндәй ҡалынлыҡта һалыу, тапау, Йыуыу һәм башҡа яҡтан да айырмалыҡтар бар. Әммә ауыҙ тел ижадының, йәғни һүҙҙәр, теләктәрҙең асылы бер: хеҙмәтте данлау, эшләп йәшәгән кешене ҙурлау. Кейеҙҙәр ҙә аҫалы балаҫтар кеүек дөйөм бер ижади хеҙмәт күренеше, халыҡтың мәҙәниәтен, йүнселлеген сағылдырған, киләсәкле, мәңге бөтмәй торған файҙалы, зауыҡлы, шифалы эш һөҙөмтәһе. Халыҡтың сәләмәтлеген, көн итмешен ышаныслы һаҡлай торған кейеҙ, иң боронғо, мең йыллыҡ тарихы булған кәсеп, халҡыбыҙҙың тормошонан айырылғыһыҙ байлыҡ һәм милли хазинабыҙ икән. Был байрамға килеп еттек, күмәкләшеп килеп, йәшәйексе дуҫтар бергә, тарҡалышмай бер килеп, йәшәйексе дуҫтар бергә, тарҡалышмай бер килеп. Эй, шул! Филареттың өҫтәрендә елберҙәй беҙҙең әләм, Филареттың өҫтәрендә елберҙәй беҙҙең әләм, Хәтирә уңғандарынан һеҙгә ялҡынлы сәләм, Хәтирә уңғандарынан һеҙгә ялҡынлы сәләм. Ҡыҙыл итектәрҙе кейеп беҙ бейейбеҙ теттереп, ҡыҙыл итектәрҙе кейеп беҙ бейейбеҙ теттереп, Әбйәл илдәр һөйөндөрҙө был байрамға килтереп, Әбйәл илдәр һөйөндөрҙө был байрамға килтереп. Яҙҙар етте, ҡоштар ҡайтты яңы оя ҡорорға, Яҙҙар етте, ҡоштар ҡайтты яңы оя ҡорорға. Рәхмәт инде был байрамды ойоштороусыларға, рәхмәт инде был байрамды ойоштороусыларға. Рәхмәт инде был байрамды ойоштороусыларға, рәхмәт инде был байрамды.